Da, lah lamo na Uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam doh, Da. Pulanglah Uda baliak. Kito kakehan anak nan 15 ikua ko baduo yo, Da. Dalam Islam kan ndak buliah mandandam, cek. Ah, kecek ayam jantan ko. Janta lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Janta manjo, manjo juo diak, Uda lah babini tigo lai. Hanyo bae se pantun rabab pasisia dek ayam jantan. Yo kurang aja, Pak. Jadi, supayo di rumah tanggo bahagia, apak-apak jan maniru ayam jan. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Hasanah, Pakanbaru. Nan kito hormati Bapak RW, Bapak RT, kalau datang Bapak Lurah, kalau datang Bapak Camat, kalau datang Bapak Wali Kota, kalau datang Bapak Gubernur, kalau datang Bapak Presiden, yang telah banyak masalah di ujung jabatan beliau. Mudah-mudahan kusuik capek salasai, karuah bisa janiah, kok kusuik banang dicari ujuang jo pangka dek DPR RI, kok kusuik kapak disalasaian jo sayok, kusuik sayok disalasaikan jo paruah, kok kusuik sarang tampuo disalasaian jo api. Ndak ado kusuik nan tak salasai, ndak ado karuah nan tak janiah, kalau kita mau atau berkemauan menyelesaikannya. Kita doakan NKRI tetap bersatu, walaupun berbeda pendapat. Urang nan sasek-sasek mudahan dapek petunjuak dek Allah. Mudah-mudahan ditiupkan angin lembut ke dalam hatinya. Kalau ndak talok jo angin lembut, mudah-mudahan nyo datang dek Allah angin puntiang baliuang. Semoga semua yang terjadi dapat selesai dengan baik. Amin. Amin. Nan kito hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak nan tingga di Pakanbaru ko, walaupun barasal dari Sumbar, tetap sehat walafiat. Partamo, niniak mamak dari Luak Nan Tuo. Iko baliau nan duduak pakai baju dongker dakek ambo ko. A lambangnyo Luak Nan Tuo ko? Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Jadi, kalau kuciang tu malompek dari pagu ka lantai, walaupun sagadang tu badannyo, raso baroyak rumah gadang. Itulah lambang Luak Tanah Data. Kalau apak nan barasa dari Agam samo jo ambo, itu Luak Nan Tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek kito marawikkan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Kalau ado apak nan barasa dari Limo Puluah Kota, itu Luak Nan Bonsu. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Orang ini sabar, tapi inyo nan dapek reputasi. A contohnyo, ado ndak apak-apak pai mamakan sate danguang-danguang? Itu ndak urang danguang-danguang nan mambuek, Pak, urang Bukittinggi. Tanyolah ka danguang-danguang. Tapi nan dapek namo urang Payokumbuah. Sate danguang-danguang. Ah, itulah hebatnyo orang sabar. Mudah-mudahan tigo luak tu selalu bersatu sampai ka rantau ka pasisia, taruih ka ombak nan badabua, ka sikilang aia bangih, taruih ka Tanjuang Samalidu, pucuak Jambi sambilan lurah, taruih ka Sialang balantak basi. Itulah bateh Minangkabau dahulunyo. Mudah-mudahan kaum muslimin kita tetap bersatu walaupun tinggal di perantauan. Amin. Nan ambo hormati alim ulama cadiak pandai. Baliau nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Mudah-mudahan alim ulama kito selalu membagi ilmu agama dengan kita, dan beliau diredai oleh Allah hendaknya. Amin. Kemudian ternyata ibu-ibu sangat banyak datang. Ibu-ibu terdiri dari ibu-ibu Majelis Taklim, MTI. Ada yang kedua organisasinya BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim. Yang masuk organisasi Islam, yang kerja nyata Muhammadiyah. Apa kerja nyata Muhammadiyah ini? Semenjak dari PAUD sampai perguruan tinggi, ada pendidikannya. Kemudian kalau mereka bikin masjid di tempat yang ramai, itu tempat beribadah tingkat dua. Di bawahnya disewakan toko-toko. Mereka punya rumah sakit, mereka punya panti asuhan. Ah, itu nan kerja nyata. Kenapa? Mereka membaca dulu, "Iqra, iqra, iqra," sesuai dengan Al-Quran. Iko ado kawan kerja, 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 mambaco ndak ado. Nah, ini bapak-bapak, a nan ka dikarajoan. Ini kan? Ndak ado pedomannyo. Mudah-mudahan ibu-ibu nan tagabuang jo Muhammadiyah, namonyo ibu-ibu Asiah. Ya kan? Ah, sudah tu ado lo ibu-ibu wirid Yasin. Kalau ado kamatian, sasudah salat asar, baliau pakai baju saragam, datang takziah ka rumah urang nan dapek musibah. Dibacakan surat Yasin bersama-sama dari ayat 1 sampai selesai. Itu ibu-ibu wirid Yasin. Ado lo ibu-ibu pakai sarawa lepis, cabiak di lutuik, salendangnyo lilikkan ka lihienyo, pakai baju kaus sampik, kemudian naiak janjang turun janjang rumah, itu mancatat jo buku jo pena, itu namonyo ibu-ibu kapalo julo-julo. Kalau kita kumpulkan semua ibu-ibu, namanya adalah Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia, aia janiah tapian suci. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang Bundo Kanduang batinggang, satitiak minyak di kuali, masaklah dendeng sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanah, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi kambang bungo limau. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itu nan sabanta ko ambo rasokan di rumah Pak RW. Kito doakan Pak RW ko sakaluarga masuak sarugo. Amin, ya Rabbal. Sadonyo jamaah Nurul Sanah masuak sarugo. A saratnyo, nan partamo, jan banyak basanda mandanga kaji. Kalau basanda, ibilih tibo nyo suruah awak lalok. Nan kaduo, jan maota kiri kanan, balimpik galombang jo ustad. Nan katigo, kalau ado nan baru nikah, buliah pulang. Ambo ndak manahan siko doh. Sabab itu, karano nikah ko sunnah Nabi. Nyo manyangko tadi wirid ko sudah magrib. Kironyo sudah isya. Nyo lah taragak jo bininyo. Iyo kan? Ah, mako buliah pulang. Ado? Ndak ado doh. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Tapi kok buang aia ndak, Pak? Lai tadanga ka balakang, Ibu? Kalau Ibu nan urang Agam, lai tangaran ka balakang? Lai, alhamdulillah. Ustad maraso tahibur kalau dakwahnyo ko lai tadanga. Kalau indak tu ndak sampai repor, apo namonyo, informasi. Informasi agak. Jadi, dari penuturan Bapak Pengurus, nan kato baliau lah satahun manunggu. Memang payah maundang ustad viral ko, Pak. Iya kan? Kami mancubo dulu maundang Ustad Samad 2 tahun. Kiro panyakik Ustad Samad tu pindah lo ka ambo. Iko nan mambuek karajo, ado dah wirid direkam, akhianyo masuak video YouTube, nyo danga di urang Islam seluruh dunia. Nan namuah mandanga kaji. Ternyata orang Islam ini ada orang Minang yang tinggal di luar negeri. Nan jaleh se lah duo ko, Pak, Malaysia jo Australia. Lah pai ambo. Ko ka Japang leh, insyaallah. Iya kan? Tu urang Muhammadiyah lo sinan mambuek musajik. Kalau pai ka Japang ko, untuak di bandara tu, itu harus tahu lo bahaso Japang nah. Bahaso Japang ko kecek kawan ndak sulik mampalajari. Maso tu sabanta se ambo privat nyo lah dapek. Kalau nyo tanyo dek urang imigrasi, "Waang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu," cek. "Ambo urang Indonesia," cek. Kalau nyo tanyo namo, ah, tu mintak apo ka inyo lu? Tabiak. Ba tabiak tu. "Domo arigato gozaimasu, Ristawardi desu." Ah, tu lah lancar komunikasi. Tapi kalau awak ndak mangarati, Pak, saketek se bahaso Japang tu jadi panyakik. Di ma tu, Ustaz? Kutiko panjajahan Japang, tahun 42 sampai 45. Masuaklah Japang ko ka kota Payokumbuah. Di Payokumbuah ko kan banyak induak-induak manggaleh kalamai. Iya kan? Nan keceknyo urang awak jo, Japang ko. Ah, kecek induak-induak ko, "Boli lah wan." Bali lah wan. Ya kan? Di Payokumbuah ko batuka jo o, boli. Pai, poi. Ya kan? Panek, ponek. Pangek, pongek. Ah, nan kecek, lai mangarati Japang bahaso Payokumbuah tu? Indak. Ah, kecek Japang ko, "Kore wa nan desu ka?" Iko kue nan ibu jua ko, ah, namonyo kore wa. Nah, tu bahaso Japangnyo. Jawek urang Payokumbuah ko, "Ko kalamai ndak nan koreh ko doh wan, ko nan lombu ko," cek. Lai nyambuang bahasonyo? Indak. Bangih Japang ko, bongih Japang. Ah, kecek Japang ko, "Bagero," cek. Ndak cameh ka ibu-ibu ko doh, Pak? Ah, kato ibu-ibu ko, "Ndak bagulo doh wan, basoka," cek. Itu kalau awak ndak mangarati. Nah. Jadi, kito sapakaik judul kaji awak malam kini, Tarhib Ramadan, kito sadiokan diri sabarasiah-barasiahnyo manyambuik Ramadan. Tadi imam kito lah mambaco doa, ya kan? Ah, kato doanyo, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna fi Ramadan." Ya kan? Lah ya Pak Amin kan tadi. "Ya Allah, berkahilah kami di bulan Sya'ban ini dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan." Kenapa doa gitu? Ramadan itu akar katanya rimadun, artinya pembakaran. Jadi, bulan Ramadan adalah bulan pelebur, pembakar dosa-dosa kita. Kenapa kita berdosa, Pak? Karena ada dua sifat dalam diri kita. Yang pertama sifat fujur, yang kedua sifat takwa. Bagi sebagian kita, banyak sifat fujur ini yang mendominasi dari sifat takwa. Anggota KPU ado sifat takwanyo, Pak? Ado. Tapi sifat fujurnyo ado lo. Iya kan? Nah. Ado guru di sekolah, iya kan? Nyo tes muridnyo. 8 tambah 8 tambah 6 bara? Iya kan? Lah nyo kode di urang, 22. Anyo buek sama dengannyo 886. Ako cocok ang jadi anggota KPU lah gadang nanti. Iya kan? Ini bapak-bapak. A nan mambuek marubah angko tu, Pak, bukan tidak ada sifat takwa di dalam dirinyo, tapi sifat fujur lebih mendominasi dari sifat takwa. Jadi, orang yang berbuat curang, orang yang tidak berbuat jujur, bukan ndak ada sifat takwanya. Karena kebetulan juga anggota KPU itu banyak orang Islam. Ada sifat takwanya. Tapi sifat fujurnya lebih tinggi dari sifat takwa. Ini bapak-bapak, iya kan? Kaum muslimin yang terhormat. Makanya puasa Ramadan, kalau kita mau memanfaatkan, jadi bagi orang yang memanfaatkan, Pak, bagi orang yang tidak memanfaatkan, jangankan Ramadan, seluruh bulan itu baginya 12 bulan itu tidak ada manfaatnya. Bagi orang yang tidak beriman, karena di setiap bulan itu dia akan berbuat dosa saja. Ya kan? Tidak ada manfaatnya. Samo jo buruang beo mangecek, Pak. Lai ado hikmahnyo dinyo? Ndak ado. Dia hanya sekadar meniru bahasa, tapi ndak tahu apa maksud yang sebenarnya. Jadi, Ramadan itu nanti yang akan datang ini, kalau kita mengerti apa itu Ramadan dan kita ambil kesempatan untuk itu, sampai Nabi mengatakan, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Siapa yang mempuasakan Ramadan itu penuh dengan iman dan perhitungan dan keikhlasan, maka akan diampunkan dosa-dosanya yang telah berlalu. Kalau ambo ko, Pak, di Allah Ta'ala diikap sajak umua 15 sari, kini umua ambo lah 72. Alah bara taun ambo babuek doso? 72 kurang 15. Itu kalau saya ikhlas setiap tahun berpuasa itu, penuh keikhlasan dan keimanan, dosa saya yang berlalu itu diampunkan oleh Allah. Tahun datang, Ramadan datang lagi, kita puasakan dengan ikhlas lagi. Akhirnya dosa kita itu akan hilang. Maka kita seperti lahir dulu kembali. Kalau kita mati, itulah yang disebut husnul khatimah, pulang ke hadirat Allah dengan bersih kembali. Inilah sebenarnya yang harus kita cari. Maka kita harus memanfaatkan Ramadan datang. Tapi, Bapak Ibu, karano tanggal 11 awak mulai puaso nanti, kini hari tanggal 24. Saya yakin, Pak, mudah-mudahan indak, ya. Awak nan di musajik kini ko, mungkin ado nan mati sabalun Ramadan. Iyo, Pak, ambo ndak maniakan doh. Karano kito ndak tahu dan ndak bisa mamprediksi mati. Sasehat-sehat urang diliek sanjo, Pak. Pagi lah nyo umum bansaik dek pangurus musajik, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Deh, samo-samo makan bandrek jo ambo patang, sudah salat Isya minum bandrek, iyo. Tapi paniang liau parak siang tadi maningga. Iya kan? Nah, mako awak mambaco, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tapi mudah-mudahan doa ustaz tadi, "Allahumma barik kami, Engkau berkahi di bulan Sya'ban, dan kemudian sampaikan kami ke bulan Ramadan." Mudah-mudahan begitu hendaknya. Amin. Apak-apak, ibu-ibu, lai gadang ati kini tu ka manyambuik bulan Ramadan? Lai. Kenapa? Yang pertama, kaum muslimin dibukakan pintu sorga. Tu mangko gembira awak. Yang kedua, ditutup pintu neraka. Yang ketiga, diikat setan. Wah, ndak ka gembira awak. Iya kan? Makanya ndak ada ruang dan waktu bagi iblis dan setan untuk mengganggu kita. Tinggal kita memanfaatkan momen yang disediakan Allah itu. Pertama, apa persiapannya? Harus kita membersihkan hati. Bu, ibu-ibu dulu nih. Ibu-ibu lai sayang jo ka suami nan lah pensiun? Lai. Kemudian suami nan lah lamo pensiun sarupo ambo ko lah 16 tahun, ya kan? Tu lah kurang sadonyo. Jatah-jatah dahulu ndak ado lai karano lah pensiun. Lai ibu urus jo sampai kini? Ado sabagian padusi ko, Pak, dek inyo dari tulang rusuak bengkok, makin gaek makin bengkok. Ndak nyo acuan suaminyo ko lai. Ko ayam ang ndak batalua ko lai, pailah lai, ceh. Kalau seperti ini seorang istri, tidak ada dia minta maaf kepada suaminya, dan suaminya tidak diacuhkan lagi setelah tua, karena pendapatannya tidak seperti itu lagi, bapuaso padusi nan jadi bini sarupo itu, puasonyo ndak diterimo dek Allah. Karena apa? Karena durhaka kepada suaminya. Di ati-ati yo, Bu. Oh, Bu. Manuruik ibu, kito suami istri ko ado urang Minang mangecekan, samo kudo jo bendi jo kusie. Ya kan, kalau kudo ndak pakai bendi, di ma panumpang naiak, namonyo kudo pacu atau kudo baban. Tapi kalau kudo ko diagiah bendi, itu bisa panumpang naiak dimintak sewonyo ka inyo. Kalau bendi nan pakai kudo ko ndak ado kusie, mangko langkahnyo kamari pai salari, bisa bertabrakan. Sabab kudo tu badannyo nan gadang, tanagonyo kuek, tapi aka ndak ado. Ah, tandonyo ndak baraka, sajak lahia sampai kanai dabiah, ndak amuah basarawa. Iya kan? Padahal kudo tu, kaum muslimin, para jamaah, iya kan? Auratnyo ndak tangguang. Tapi dia perlihatkan saja. Makanya orang yang tidak punya akal perlu pengendalinya. Ah, namonyo kusie. Iya kan? Mako kudo tu parak siang, dikaluaan di kandang, diagiah sagu bacancang, diangkek kakinyo ka ateh, diambiak paku jo panokok, diambiak sipatu basi. Ah, dipasang itu ka inyo. Sabab beko nyo ka baitu lari maelo bendi. Kak, kak, kak. Kok indak capek kukunyo caia. Ado nampak dek apak, kusie mambalian kudonyo sipatu bata? Ndak ado nampak, sipatu basi. Iya kan? Kemudian limo panumpang naiak bendi dielo. Itulah basilang kaki panumpang di tangah. Tigo dielo, duo dielo. Kalau talambek lari, awak dilakak jo cambuik. Takancang na lari, babuih aia salero. Lah duo kali kusie makan, nan kudo ko ndak ado dipabasoan dek kusie do. Do, ah, samba dang do, ndak ado. Namun kudo ndak pandai manggeliang, Pak, tatap maangguak. Kama awak jalan lai dah, cik. Caliaklah kudo tu dah, Pak. Ndak ado manggeliang, Pak. Maangguak sajo. Kutiko lari, itu mato ditutuik dek kusie ko tu. Dirusuak. Ah, pernah ditanyoan urang, "Pak Kusie, baa mangko batutuik na mato kudo ko?" "Supayo jan nampak dek kudo ko panompang maagiah pitih ka awak." Aco itulah nasib kudo bendi, Pak. Nan mangumpuan pitih kusie, nan maelo bendi inyo. Akhirnyo pertanyaan ambo ka ibu-ibu. Di rumah tangga awak, sia nan kusie ko? Ibu-ibu, ko sadonyo kudo ko. Tamasuak ambo. Kami laki-laki ko kudo sadonyo. Bangkak kuduak bendi dielo karano panumpang banyak. Ado panumpang nan mahasiswa, ado nan siswa, ado nan di SMP. Kironyo anak nan di SMP ko lah umua 16, dapek lo buah salek, lahia lo adiaknyo ciek lai. Ndak lapeh dari baban. Iyo kan? Lamo-lamo kudo ko pasti ndak talok maelo bendi lai. Ibaraik kami lah pensiun. Baliau lah pensiun, ambo lah pensiun. Sia nan pagawai lah pensiun. Kalau umua lah di ateh 60-an. Ambo malah 56 tu. Banyak tajadi si suami nan model ko, Ibu, itu kadang-kadang nyo pikun. Iya kan? Kadang-kadang keceknyo lah baulang-ulang. Mako ibu harus setia manjagonyo. Iya kan? Ibu-ibu durako ka inyo, nasi ndak diambiakan, kopi ndak dibuekan. Bang, ko lamo na laki den ko mati ko macam. Ah, tu masuak narako ibu nanti. Ado urang mamasan nan kaji ka ustaz sarupo itu, ndak tu den, saya manyampaian. Sabab den laki-laki lo. Iya kan? Untuang sajo badan ko lah sehat. Urang nan ka maurus ndak ado lai, inyo nan maningga dahulu tu ka baa kecek ambo. Iya kan? Lah singkek panjang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Iya kan? Ndak dapek dek awak. Nah, jadi kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu, mari kita sama-sama merawat suami yang telah tua. Baitu juo bapak. Istri kalau lah tuo ko ndak manarik doh, Pak. Baitu mukonyo lah co taruang bawok. Duduaknyo lah paunjua. Lutuiknyo lah pangapuran. Matonyo lah buto katarak. Duduak sambayang lah di kurisi. Iya kan? Dibawo baralek, tapaso dibimbiang naiak oto. Itu semuanya cobaan. Ketika muda kita kan ndak seperti itu. Kutiko mudo, Pak, ndak tangguang centengnyo awak. Malah urang adat mamantuni awak. Anak daro jo marapulai bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo sawoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ado laki-laki, Pak, dek istrinyo ndak manarik tu lai, pitih simpanannyo lai banyak, anyo babini mudo. Maaf, Pak, kiro jo tanago awak ndak talok babini mudo ko lai. Iyo kan? Ah, babalilah ubek kuek, kiro mati sadang bagaul tu. Putuih angok tu. Jadi, kok ka babini tu nan sapadan jo awak jo dicari. Ya kan? Kalau awak lah gaek, nan agak gaek lo bini. Untuak bakasih-kasihan se lah itu. Kalau lalok bamaaf-maafan tu dicium ciek lah. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, kalau sadonyo dipasoan, cubolah dek Pak. Kalau diparam pisang buai jo karisiak, diagiah kulik limau, itu manih rasonyo, Pak. Bisa jo masak samalam diparam jo karibik, di lua kuliknyo kuniang, di dalam isinyo pucek, karano masak tapaso. Jadi, urang gaek nan mamakan ubek kuaik babini mudo, itu urang pandie tu. Karano danyuik nadi, janyuik nyantuang awak tu ndak sasuai lai. Refleksi kito lah kurang, hormon kito lah kurang. Iya kan? Jadi, jan dipaso jo nan gaek babini mudo. Walaupun banyak na simpanan, banyak na pitih tu, ah, jan lai. Jan main-main sajo cucu lai. Lai tadanga dek Apak kecek den tu? Iya kan? Nyo ndak buliah ibu-ibu sajo disalahan doh, apak-apak ko iyo. Terjadi keresahan di rumah tangga, anak-anak menjadi pencandu narkoba, dia tidak betah di rumah. Karena apa? Karena ibu dan ayahnya tidak akur. Nan paliang buruak nah, kalau padusi baulah dalam rumah tanggo, urang kini manyabuik selingkuh. Kok indak selingkuh tu tajadi, pasti ado lo laki-laki nan manggaduah inyo. Tapi seharusnya perempuan itu karena tidak aktif, dia harus tinggi imannya. Bertahan. Kalau laki-laki itu aktif. Nah. Tapi bapak-bapak, sebagai contoh alam, ya, panukiak pisau sirauik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Dari kehidupan burung-burung, dari kehidupan flora dan fauna, itu ada contoh-contoh. Makonyo ibu-ibu muda ndak nan gaek doh. Kalau ado ibu-ibu muda umua 45 ka bawah, tu masih muda tu. Iya kan? Saya sarankan, selalulah kita membahagiakan rumah tangga itu berdasarkan agama kita dasari. Jangan berdasarkan cinta palsu dan uang. Ya kan? Nah, jadi koko nan salah ciek. Jan mambagi aia sadang ambo mangaji ko. Baiko se. Kalau ka iyo mambagi aia ko sabalun mangaji tadi. Kalau lah sadang mangaji ko dibagi, konsentrasi urang tapacah. Nah, jadi ambo mohon maaf, apak-apak nan otonyo tagak ko, a gunonyo diagiah aia. Ya kan, lah sudah mangaji ko aia lah. Kalau ustaz ko paralu bandrek, sababnyo mangecek. Ya kan? Iko nan tukang danga sajo. Jadi saba sajolah, malakik sudah mangaji, baru kito minum. Lain ndak baa, Pak? Pina ndak sampai kaji ko. Nah, suai. Jadi, ibu-ibu nan mudo, ibu-ibu muda tu anak ambo. Jan kalian barumah tanggo sarupo puyuah. Ko iyo dipasan nan sabanta ko dek pangurus, ulang pangajian puyuah tu, Pak Ustaz. Kalau bantuak puyuah ko bini awak, baa nyo ka bapuaso, parangainyo se ndak elok. Kini ambo batanyo ka ibu-ibu, di YouTube lah ado ko mah. Iya kan? Ambo tanyo ibu-ibu mudo baliak, puyuah ko gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Siko banyak awak tatagun, Pak. Karano mungkin ndak mancaliak secara nyata baa kaki puyuah. Jadi, buruang puyuah tu kakinyo, jarinyo tigo nyo, Pak. Iya kan? Nah, makonyo inyo ndak bisa enggok di batang kayu, nyo enggok di dalam samak. Kalau di batang kayu kan mancakam tu. Ah, kalau dalam samak, bisa di ateh rumpuik se batalua. Sekarang pertanyaannya lagi, Ba mangko badannyo ketek, ba mangko ikuanyo singkek, ba mangko jarinyo ndak cukuik, nan maarami talua puyuah tu puyuah jantan. Puyuah batino kama, Pak Ustaz? Kabur. Lari. Lah sudahnyo batalua tu, puyuah batino ko lari. Alah baitu sakecek puyuah jantan di tapi pamatang sawah. Kamalah bini den tadi, ari paujan, talua ka diarami. Kalau talua ndak diarami, ndak manateh. Mancaliak keadaan sarupo itu, nyo maraso batangguang jawab, "Ya Allah, beri saya kesehatan dan kekuatan, ya Allah. Biarlah saya mengerami telur ini, karena telur ini berada di sampingku, karena buah cinta kami berdua." Hanyo maaramlah puyuah jantan. Jadi, kalau ado basuo dek apak dalam ladang sawit, puyuah maaram, tu puyuah jantan tu jan apak gaduah. Nyo sadang rusuah tu, mamikian bininyo ndak ado. Sadang nyo maaram tu nyo babunyi jo mah. Ibo awak mandanga puyuah jantan maratok ko, Pak. Siang malam. Lai pulang bininyo? Indak. Sampai talua ko manateh. Lah manateh talua ko dari ari ka ari, dari pakan ka pakan, iya kan? Akhirnyo lah babulu. Lah baraja nyo tabang. Karena dunia binatang itu, induaknyo ndak baraka, anaknyo ndak baraka, tu capek diagiah pitunjuak dek Allah. Ambo ayah ambo suko mamaliaro jawi, Pak. Iya kan? Lah lahia anak jawi tu, hanyo kubiak kuku di bawah saketek. Untuak a tu, Pak? Buliah capek nyo tagak. Ndak lamo doh, Pak, 10 minik lah tagak anak jawi nan lahia. Abang ko cuitu binatang, karano induaknyo ndak pandai mandukuang. Karo baa mangko bisa mandukuang anak, Ustaz? Karo tu dari urang. Urang nan tak salat, nyo sumpahi dek Allah jadi karo. Cuma nyo jadi karo tu, utaknyo nyo paketek dek Allah. Tapi kebiasaannyo jadi urang tadi, tabawonyo dinyo. Agiah lah dapat pisang karo tu agak sasikek, nyo kumpuan sadonyo. Jadi nyo lobo sabagai manusia dulu, lah jadi karo tabawo jo dinyo. Kini urang banyak nan maniru karo tu. Iya kan? Lobo. Iya kan? Ndak dapek awak tigo kali anak diusahoan. Ha, tu. Jadi bisa jo. Karo. Situ jo, Pak-pak kaum muslimin, kalau ado apak pakaro-pakaro, ya kan? Salasaianlah sacaro kekeluargaan, Pak. Ya kan? Bab itu, banyak kini, Pak, anjiang bacakak jo kuciang pakaro dagiang. Nan jadi akimnyo karo, nyo gigik gadang sabalah dek karo. Manuntuik anjiang punyo den ketek, punyo kuciang gadang. Hanyo gigik lo punyo kuciang nan gadang ko, nyo gadang lo gigik e dek baruak ko. Ketek lo punyo kuciang lagi. Akhirnyo kuciang manuntuik, anjiang manuntuik. Akhirnyo nan nyo gigik tu abih dek karo ko se. Macam itu kini. Kan? Tapi kalau hakim lah pensiun, nak doh tu dah. Ini apa-apa dan ini. Kan? Kabanyakan macam itu, Pak. Nan kanyang tu urang maadili. Iya kan? Nyo samo jo talang suligi, ujuang pangka manganai. Nah, tu, Pak. Tapi urang nan manonjol sifat, tapi ndak sadonyo cam itu doh, Pak. Ado jo urang nan, awak ndak buliah manuduah urang buruak sadonyo doh, Pak. Diarapkan ka elok surang kecek awak? Ndak. Di Arab ado Nabi, ado Abu Jahil, ado Abu Lahab. Iya kan? Di Mesir ado Fir'aun, di Indonesia ado jo urang bantuak Fir'aun. Itu, Pak. Fir'aun asli di Mesir. Jadi, setiap masa ada orangnya, Setiap orang ada masanya. Semenjak Nabi Adam sampai sekarang, tetap ada orang baik, tetap ada orang jahat. Kenapa? Kalau indak, kosong kaduonyo. Kalau urang buruak sajo sadonyo, Pak, kosong sarugo. Kalau urang baiak sajo sadonyo, kosong narako. Allah lah manciptakan narako. Nah, curito tadi alun salasai lai ndak, Bu? Ma, batanyo ambo lai. Ka lah gadang anak puyuah tadi, batanyolah nyo ka ayahnyo, "Yah, awak liek buruang lain, Yah, ado punyo mama. Awak ma mama awak, Yah?" Ah, manangih apak puyuah, Bapak. "Ndeh, Nak, itu jan ang tanyo juo. Amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari, apa kan lai ado." Ya kan? Itulah nasib anak puyuah jo apak puyuah. Atu batanyo ibu-ibu, "Kama induak puyuah tadi, Ustaz?" "Mancari laki," cek lai. Iyo gata. Ado laki nyo balaki jo. Abih ko lah batalua lo jo laki nan kaduo tu, nyo tabang lo lai. Balaki lo cek lai. Lah batalua lo nyo tabang lo lai. Jadi ado apak nan bakabun sawit, kok bakabun gatah sagalo macam lah. Basuo dek apak induak puyuah ko. Ba manando inyo jo puyuah jantan, Ustaz? Kalau puyuah jantan bunyinyo nan model tadi. Kalau babunyi inyo tu sadang maram, nah. Ah, kalau puyuah batino tu itu se bunyinyo. Cer, cer. Cer, cer. Pigi lo balaki se. Ah, kalau nampak dek apak puyuah batino ko di ladang sawit, dabiah se lah. Sabab parangainyo ndak salah. Ah, tu bagi ibu-ibu muda anak saya. Ibu-ibu tua yang suaminya telah rentan penyakit, kita pelihara sebaik-baiknya. Saya dulu, ibu-ibu, bapak-bapak, mambawa anak-anak ambo nan paliang gadang sekolah di Diniyah Putri baru, salabiahnyo di SD. Maratonlah kami dari tampek tingga ka Pantai Aia Manih. Sabab kami tingga dakek di Bukik Putuih. Tibo kami di Pasa Gawang, kami bali nasi ampera jo dendeng masiak. Ah, tu mandaki ka Bukik Aia Manih tu malalui janjang. Kalau kini, umua kini ko ndak talok lai doh, Pak. Sasak angok dek nyo. Duduak-duduaklah di batu Malin Kundang sambia makan nasi ampera tadi. Nampak dari jauah urang pakai baju kaus, pakai celana training. Kaki celananyo tu nyo guluang di bawah sampai ka lutuik. Tangannyo nan sabalah kalua mamacik sipatu. Ombak di Pantai Aia Manih tu aluih-aluih, Pak. Tapi indak putuih-putuih. Ha, jadi baliau bukak sipatu baliau jan basah. Tangannyo nan sabalah ka dalam baitu, tangan istrinyo ciek, tangannyo ciek. Hanyo galak-galak jo sambia bajalan. Tibo dakek ambo, inyo mambaco salam. "Assalamualaikum, Ustaz." Sabananyo ambo ingin mambatuakan, Pak, tapi dek baliau lah gaek, sagan lo ambo. Kalau apak mambaco assalamualaikum untuak ustaz sorang, assalamualaika. Tapi kalau ado urang lain tagak dakek ustaz tu, assalamualaikum. Kalau awak baco, "Assalamualaikum Ustaz," tu salah, Pak. Karena kum itu untuk bersama-sama. Iya kan? Kalau mato ambo ndak salah, walaupun ustaz ndak pakai topi, ustaz kan Ustaz Ristawardi kan, kecek apak ko ka ambo. "Iyo, Pak. Ambo taruih mandanga ustaz mangaji, pi ambo di rumah se. Ambo cigokan di pintu, karano kaki ambo baselo ndak amuah, tapi bajalan bisa. Atau ko ambo di rumah se." Sudah tu, baliau bacurito jo ambo tu galak. Tagalak lo ambo mancaliak baliau. Iya kan? Ba mangko tagalak, ndak bagigi ateh bawah gaek tu. Atau ado di sabalah, di tangan suoknyo, sabalah suok, itu ado coklat. Bantuak coklat, masuak plastik. Tu a tu, Pak, iko kacang tojin batumbuak. Awak taragak jo dikacang tojin, gigi ndak ado lai je. Ah, ditumbuak disayak lo je. Jadi mamakannyo baa ko, Pak? Ayo itu lai, nyo makan sakali. Iya kan? Bara umua Apak, Pak? Umua ambo lah 90. Istri Apak? Istri ambo 82. Orang tua tadi masih kuat maraton, tangannya berpegangan, kemudian dia ketawa sepanjang pantai. Apakah dia mengulang cinta yang tertunda? Atau dia sedang kasmaran? Tidak. Ambo se nan umua 71 satangah ko, Pak, lah 4 taun ibu maningga, ndak nak babini ambo lai. Ndak ado raso tertarik jo padusi rancak tu, lah layu sadonyo. Iyo, ndak ado, Bu. Sakadar mancaliak, eh, rancak ibu tu, itu sajo. Nah. Malah lah batamu lo jo pacar ambo nan kamatian laki. Tapi kutiko mudo lo dulu, kini umuanyo lah 66 lo. Ndak ado lai. Nah, itu ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi, ndak mungkin orang tua tadi mengulang cinta yang tertunda atau masih kasmaran. Tidak. Itu karena rahmat dan kasih sayang yang dilimpahkan oleh Allah ke dalam hati beliau. Suami sayang kepada istrinya yang telah tua dan reot, istri sayang kepada suaminya yang telah tua dan telah tidak ada lagi rasa tertarik untuk cinta, karano sadonyo lah barubah. Kapalo lah botak, ado botak, babuak ciek-ciek lah bauban, gigi lah tangga sadonyo. Iya kan? Iduang ndak co dasun tungga lai, lah samo jo palapah karambia. Iya kan? Bajalan lah banyak nan tagea-gea kaki tu. Tapi nyo ibo, bukan cinta, tapi ibo. Ah, saya sarankan kita yang telah tua-tua, begitulah hendaknya berumah tangga. Iya kan? Jangan setelah tua kita bosan, ingin pasangan kita ini cepat mati. Jangan. Mati itu urusan Allah. Kaum muslimin, bapak-bapak, ambo kalau di rumah duduak, Bu, ado makanan nan ambo makan di urang rumah, lamak lo makanan ko. Atu mailia aia mato ambo. A nan manjuek ibo mailia tu, ibo, Pak, takana inyo. Bukan nafsu biologis yang bangkit, tapi ibo mengenang masa lalu jo baliau tu. Iya kan? Diganti bana, Pak-pak, ibu-ibu, ndak ka samo jo nan ilang tu doh. Lah nyo cubo dek kawan ambo, Pak, nyo tanyo sadonyo, bara pensiun Uda, bara simpanan Uda kutiko karajo dulu. Iya kan? Ha. Nyo tanyo sadonyo, ah, lari se laki ko liak. Ni Bapak. Ha, tu mangko ado pantunnyo di urang. Ah, pantunnyo. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Nan ilang bisa diganti, pangganti indak sarupo, indak sarupo saparangai. Iya kan? Jadi Allah manolong ambo, Pak. Ambo ndak nyo padia istirahat di rumah kini. Ado se urang maundang mangaji. Sehinggo ambo terhibur juo. Kalau manuang-manuang sajo di rumah tu, bitu sajo lah. Takana jo galaknyo. Ya kan? Tabayang jo bantuaknyo. Nyo galak sajo bapiciang, Bu, itu ciang. Suaronyo ndak kalua, badannyo baoyak-oyak. Ya. Apai mangaji sarupo iko, jamaah banyak manunggu. Awak nyo doakan. Itu caronyo dek Allah. Sabab Ristawardi ko ndak ka sataba iman Nabi, imannyo ka dak. Kalau dipadia sajo di rumah, mamuah lapang pisak sarawanyo ko, cek. Mamikian bini mati jo, cek. Iya kan? Tanyolah dek Apak ka urang kamatian bini, iya kan? Buruak manuangnyo. Iya kan? Nah, lai dapek dek Apak pantunnyo? Ha, bialah den tunjuakan malam. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, Badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakaduan. Cubolah dapek kamatian bini. Jauah-jauah pangana nyo. Ah, nan dimakan takana nyo. Ah, begitulah di dalam hati kita ini. Jadi, ibu-ibu suaminya yang masih hidup, walaupun telah renta, rawatlah beliau baik-baik. Bapak-bapak istrinya yang masih hidup, perlihatkan kasih sayang seperti kita muda dulu, ya kan? Dipuji jo inyo nan lah bantuak taruang bobok tu. Ya kan? Ma, ama sehat nah kini. Sudah mandi kini, ko ambo caliak manih nah galak ama. Ya kan? Ya kan? Jan dikecek ni istri awak, "Ndeh, tambah lamo lah, tambah lebe." Ya, ibo atinyo. Jadi, kalau ado nan salah-salah awak, suami istri ko, ka manyambuik Ramadan, kito bermaaf-maafan. Sebab hubungan yang paling dekat, berbuahnya cinta menjadi anak laki-laki dan perempuan. Ada anak kita itu yang telah kerja menjadi kepala bank, ada yang jadi dokter, ada yang jadi pejabat tinggi. Itu buah cinta kita berdua. Ya kan? Dan itu tidak akan dapat kalau kita sendirian. Kita ingat itu kembali. Buah hati yang lahir seperti ini karena buah cinta kita berdua. Kalau kita kembalikan ke sana, maka cinta tidak akan pernah pudar. Kulit boleh keriput, wajah boleh tua, rambut boleh ubanan, gigi boleh gugur, tapi kasih sayang tidak pernah gugur. Itulah yang akan kita ciptakan. Lebih-lebih kaum muslimin Ramadan ka masuak. Kalau bantuak si Lengkong kito ka masuak Ramadan ko, Pak. Ya kan? Nan kecek lado-lado nan padeh, kecek garam-garam nan asin, bacakak ka bulan Ramadan ko, atau sampai mamanggok. Kalau co iko mama ka den, bialah badan gaek den ko den bao se ka rumah dunsanak den lai. Nah, bisuak ari ka puaso, awak pisah. Putus silaturahim. Sedangkan untuk puasa, kita sambut dengan hati yang bersih. Qad aflaha man zakkaha. Ya kan? Bu. Oh, Bu. Kalau ado kajadian, ya kan? Kalau ado, mudah-mudahan indak. Suami ko tibo-tibo, kan insya Allah ko ndak ado perubahan, kan tanggal 11 malam mulai tarawih, antah 10 antah 11. Pokok antaro nan duo ko lah. Awak ka tarawih ko tibo suami, nyo pacikan tangan awak. "Bu, kito kan lah puluah tahun bergaul ko, kini lah 45 tahun. Alhamdulillah, satiok ari ka puaso, ari kito rayo, kito bamaaf-maafan. Tapi ado nan taukia-ukia di ati ambo ciek, Bu. Ah. Kutiko ambo dinas dulu, ambo ndak pernah babuek doso, bazina, sagalo macam. Ndak ado mambali sate, kamudian bukuihnyo ambo campakan, ndak ado. Cuma ambo dek acok dinas kalua daerah, ambo babini di Jambi ciek. Anak ambo duo sinan, Bu, lah balaki kaduonyo. Rasonyo kalau indak ambo agiah tahu, kito lah gaek, ambo ka mati lai. Sabananyo ambo salah, tapi maafkan ambo yo, Bu, ari ka puaso ambo lah gaek." Ah, kalau ado kajadian model itu, lai amuah ibu mamaafkan? Nan kecek ambo tadi, lai ibu simakan? Ah, tu, balanjo ibu ndak kurang salamo ko doh. Ndak ado gai kurang. Pandai nyo mancari pitih untuak bininyo nan kaduo. Cuma ibu ndak tahu sajo, takicuah di nan tarang. Kan tasingguang ati tu. Kalau ambo nan padusi tasingguang ambo tu mah. Baa tasingguangnyo? Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam caia tiok ragi. Tapi kalau kita mau memaafkan, itulah yang lebih besar pahalanya. Ndak baa doh, dak. Udahlah talonsong ka baa juo lai. Iya kan? Nan biaso uda mampalosoh ambo se sorang. Akhirnyo lai ado lo adiak ambo di Jambi ciek. Alhamdulillah dah. Iya kan? Awak kan lah baminantu lo kasadonyo. Abih tu se. Ya kan? Jadi saling memaafkan itu perlu suami istri untuk menyambut bulan suci Ramadan. Cuy tu lo apak-apak, apak karajo di Chevron dulu. Iya kan? Nah, kabatulan apak mekanik. Iya kan? Nah, apak ado dinas malam bagai. Nan istri apak ko samo gak galetek ko, samo jo pinang siraiku. Anyo gaduah dek urang lain, anyo naiakan urang ka rumah malam. Talonsong lah nyo bazina, apak ndak tahu doh. Iya kan? Ah, tapi nyo lah gaek kini, ari ka Ramadan ko, ah, nyo pacian tangan apak. Nyo manunduak ka lutuik apak, "Da, samaso uda dinas dulu kan ado masuak malam. Ambo naiakan pacar lamo ambo ka rumah, Da. Lah talonsong kami bazina, Da." Ya kan? Kini awak lah gaek-gaek ka mati lai, agiah maaf ambo yo, Da. Apak agiah maaf se, Dik. Baa mangko baitu, ayat baitu mangecekan. "Wa jannatin arduhas samawatu wal ard." Sorga itu seluas langit dan bumi. "Uiddat lil muttaqin," disediakan untuk orang yang takwa. Orang takwa itu siapa? Dalam ayat ini ciri-cirinya, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Orang-orang yang selalu menginfakkan hartanya di waktu lapang dan di waktu sempit. Jadi, orang berinfak tu kalau urang takwa, Pak, ndak kutiko pitih ado sajo, ndak pitih banyak sajo. Sedikit uang dia tetap berinfak. Karena dia tahu infak yang berkesinambungan itu yang dicintai oleh Allah. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, wal kaziminal ghaiz. Orang yang sanggup mengendalikan marah ketika dia marah. Ah, bagaimana mengendalikan marah ketika marah itu, Pak? Kata Nabi, kalau awak berang tu sadang tagak, duduak. Jan mangecek-ngecek. Duduak. Mano? Masih kesal di dalam, lalok. Nah, nyo lalok tu batuka suasananyo tu, Pak. Lah tabaitu-baitu mato awak ko, jago takana lo baliak. Pergi ke kamar mandi. Taharah dan beruduk. Iya kan? Setelah beruduk, salat sunat dua rakaat. Ya kan? Mudah-mudahan dengan ucapan yang kita baca di dalam ihdinas siratal mustaqim, kita dapat petunjuk di sana. Maka marah jadi reda, ndak menjadi pecah belah. Itu wal kaziminal ghaiz. Kemudian ciri orang takwa yang ketiga, wal afina anin nas. Bukan menunggu orang minta maaf, Pak. Tapi memaafkan orang itu. Akhirnyo nyo lah minta maaf. Kasalahannyo nyo akui bana. Kalau ndak amuah awak mamaafkan, labiah tinggi lo awak dari Allah. Sedangkan Allah, "Innallaha ghafurur rahim." Allah tu pengampun lagi penyayang. Ya kan? Zina tu kan doso gadang, Pak Ustaz. Kalau awak nikah tadi, lain nikah tu, cuma ndak diagiah tahu nyo. Tapi nyo bazina, Pak Ustaz. Memang dulu awak ndak tahu, lah gaek ko nyo akui. Ada wanita pelacur, Pak. Belum sempat beribadah. Inyo lah ampia mati, auih. Ado sumua saketek aianyo. Embe ndak ado. Nyo agiah sipatunyo batali. Nyo ambiak, tabaolah aia saketek di sipatu tu. Tapi ketika dia akan minum, ada anjing hampir mati, Pak. Menjulurkan lidahnya karena kelaparan dan kehausan. Akhirnya wanita pelacur tadi memberikan air kepada anjing yang sangat haus tadi. Setelah itu ndak ado tanagonyo lai, nyo mati. Ya Allah, sabalun nyo mati, kalau Engkau anggap saya memberi minum anjing tadi suatu amal untuk penebus dosa saya, ya Allah, ampunkanlah saya. Ya kan? Bapak-bapak, ternyata barabuiklah malaikat rahmat jo malaikat maliak. Maliak nak mambawo ka narako, karano nyo lonte. Ridwan nak mambawo ka sarugo, karena sudah dia sadari, kalau Engkau anggap, ya Allah, saya memberi minum anjing tadi dengan setetes air, Engkau anggap itu pekerjaan yang baik, ampunkan saya sebelum mati, ya Allah. Itulah sering kaji tu disampaikan ulama, Pak. Kalau ndak ado mandanga kisah tu lah tando pamaleh ka surau. Ambo maulang sakini. Diukualah dek malaikat ko, tampek nyo barangkek jo tampek nan ka nyo tuju. Tapi lah dakek ka di tampek nan ka dituju. Makanya pelacur tadi masuk sorga. Kini bini awak basalah, lah minta maaf jo. Ya kan? Maafkan sajo. Ya kan? Tapi itu kan contoh ambo agiah, Pak. Ambo raso siko ndak ado tajadi tu. Siko urang baik-baik sajo. Ndak ado tajadi tu. Ya kan? Ha. Tapi suami babini ciek lai awak ndak tahu, tu banyak nah kajadiannyo tu. Nah, kan? Tapi nyo lah maagiah maaf, lah mangakui kasalahannyo, lah minta maaf, maafan sajo di. Ndak ado nan tajadi tu doh. Alhamdulillah, rupo panek bacurito se ambo nyo. Ya kan? Ndak ado tajadi siko ciek je. Amin. Ya Allah, masuaklah jamaah Nurul Hasanah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Urang elok-elok se nan taagiah kaji kironyo, ya Allah. Semoga kami bertemu malam ini menjadi rahmat bagi kami dunia akhirat. Sudah tu awak jo urang tuo lai. Kini batanyo ambo ka apak-apak, kalau ado nan masih iduik urang tuo apak, tu suatu kebanggaan. Bisa jo awak mangecek jo baliau. Ambo itu nan tak ado lai, Pak. Dulu ketika saya berumur 37, 38 sampai 40-an, tahun 98 bara umua ambo tu? 98 kurang 52. Ha, 48. 46. Nah. Itu urang tuo ambo masih iduik, biai. Biai ndak ado lai. Ambo lah mangaji Bukittinggi tu, Pak. Sakali hari Sabtu. Tu nan bisa nyo, karano hari Minggu ndak karajo. Hari Sabtu satangah hari. Kalau ambo pulang ka Baso tu, Pak, "Assalamualaikum," kecek ambo di laman. "Alaikumsalam," ah, naiaklah ang. Nyo suaro ambo lah nyo tandoi bana tu. Ah, tibo di ateh rumah, ambo sigok tuduang sakali. Tuduang sampah. Ah, tu ado goreng jariang jo baluik. Pangek bada bujaia jo lobak singgalang, ah, makanlah ang. Rupo dek sayangnyo biai ko ka awak, sadang awak makan tu, nyo ambiak tangguak. Hanyo tangguak talua itiak ka dalam kandang. Rumah gadang tu kan pakai kandang tu, Pak. Ha, tu nyo buek talua barendo. Makanlah, kanyang-kanyang makan. Pai lo ka laman, kaluih jo bada bujaia bitu-bitu ditabek tu. Ha, tu banyak daun kaladi, daun taleh tu nan sudah baliau papek-papek, ketek-ketek, tu makanan bada baliau. Wah, ka ambo kaluih ang. Alaman baliau tu sirah jo bungo. Karano di bawah nagari Gunuang Marapi, aia tabik Baso tu, Pak, batapian jo canduang, tanahnyo subur. Ndak tangguang gambiranyo awak masih punyo urang gaek. Tapi sajak biai ndak ado, Pak. Rumah bagonjong babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok. Aia kolam ijau balumuik, murai nan indak bakicau lai, janjang rabak pintu basaok. Walaupun awak lah gaek pulo, takana bia tu, badarai-darai jo aia mato sambia tagak mancaliak rumah basaok. Ado lo pantunnyo tu mah, Pak. Ka den tunjuak lo. Urang canduang di ma balai den, di baliak balai Patimah, di bawah kayu nan rondok. Urang kampuang di ma bia den, dicaliak indak di rumah, janjang rabak pintu basaok. Karena beliau sudah berpulang ke hadirat Allah. Ha, jadi nama nan iduik urang gaek, Pak, ari ka puaso ko turuiklah. Iya kan? Deh, ekonomi kami agak meleset. Video call sajo beliau. Ndak ado pitih pambali paket, sabandiang sajo kawan ketek. Nan sagiga deh. Telepon beliau. Karena dari beliau itulah tubuh kita. Kutiko kito lahia, Pak, a kecek urang gaek, oh, nak kanduang sibiran tulang. Siapa kita ini? Sibiran tulang beliau. Buah hati limpo baguruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian. Kasih sayang beliau kita ini. Andaikan kita balas dengan beraneka emas dan perak, dan kita pelihara beliau secara sempurna, tidak akan terbalas jasa orang tua itu. Tapi urang tuo kami lah maningga samo jo Pak Ustad. Ah, kito doaan se oleh. Ya kan? Tapi nan masih iduik, Pak. Kalau ado apak badoso, doso a, Pak Ustad? Apak kayo, urang tuo pikun, a malu apak mamaliharo, apak antaan ka panti sosial, a japuik lah bisuak. Nan apak dia di sinan. Ambo lah bakunjuang ka sinan, Pak. Indak rela urang gaek diantaan ka sinan, walaupun apak tinggaan pitih. Lai tadanga dek apak tu. Kalau ado apak maantaan ka panti jompo urang gaek, a bisuak japuik. Iya kan? Orang tua menangis, setetes air matanya turun karena disisihkan oleh anaknya ke panti jompo, maka satu drum akan menjadi bahan bakar untuk membakar kita di neraka nanti. Jan cubo-cubo maantaan urang gaek ka panti jompo kalau awak masih ado. Ya kan, paliharo urang tuo tu. Kalau awak maso lahia dulu nyo antaan ka panti jompo, lai ka jadi camat apak kini? Indak. Iduik jo urang lain, samo jo padi salibu, Pak. Banyak nan ampo dari nan boneh. Iya kan? Ha, tu. Kalau ado urang tuo nan lai dipaliaro, tapi nyo lah pikun, lah baliak sarupo anak-anak, sabar bapak dan ibu merawatnya. Awak maso ketek kan cito lah tu, Bu. Awak ketek tu samo jo urang pikun lah gaek. Urang gaek ko sadang makan, awak babaduang nyo paluak. Lai ado kok taraso buang aia kan, lai ado dikecek ka baliau. Ndak ado, diajan sajo sadang nyo makan. Ha, cito jo urang gaek kalau lah pikun. Di ma duduak nyo paserak se buang aianyo sinan. Harus sabar kita merawatnya. Ya kan? Ridallah fi ridal walidain. Rida Allah itu didapatkan dengan ridanya orang tua kepada kita. Ya. Ciek nan kito bahas tadi baru, namonyo, kalau urang laki-laki ko ado lo nan salah, Pak Ustaz? Ado. Kalau nan padusi puyuah tadi. Kalau nan laki-laki ayam. Jadi apak jan jadi apak ayam. Baa apak ayam tu, Ustaz? Ayam jantan, Pak, nan nyo banggaan, partamo kukuaknyo panjang, nan kaduo ikuanyo sembai, nan katigo bulu rambainyo labek, nan kaampek susuahnyo tajam, nan kalimo cotoknyo panjang, nan kaanam ranggahnyo tinggi, kukuaknyo balenggek. Ku, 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 u, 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 u. Ayam batino acok tarayu, dek nyo iyo gagah ayam jantan ko. Nampak ayam batino ko, ayam jantan sadang bakukuak, hanyo baitu lo sayok e di ayam batino. Indak malapor ka Pak KUA doh bagian sabadan. Akhianyo batalua. Sampai talua ciek, duo, tigo, ampek, limo, sampai 15. Ayam batino kalau sadang batalua tu, Pak, tu badannyo gapuak, bulunyo bakilek, nyo seksi. Tapi kalau lah mulai nyo maram, amo banyak, bulu tangga badan kuruih. Ah, ayam jantan ndak pulang tu doh lai. Itu buliah dibuktikan, Pak, ndak curito ambo sajo. Bia ayam jantan di Paranap, bia ayam jantan di Lubuak, di mana? Danau Bingkuang, bia ayam jantan di Bangkinang, bia ayam jantan di Pangkalan Kerinci, bia ayam jantan di Kandis, tu samo saparangai. Kalau bininyo lah maram, jan lai balanjo ka nyo agiah, pulang se ndak ado. Iyo kan? Alah maram se ayam batino ko sorang, badan lah kuruih jo. Lah manateh talua, lah tumbuah bulu, lah gadang ayam ko. Batanyo nyo, "Ma, papa awak, Ma?" "Itulah, saba sajolah, Nak." Ayam batino ko lai indak paibo ati doh, Pak. Nyo rawat se anak ko. Tibo alang, amuah nyo bacakak jo alang. Kan Apak caliak di video tu, barani ayam batino malawan alang, Pak, kalau anaknyo digaduah. Ah, basobok lah di simpang tigo suaminyo ko. "Da, lah lamo na Uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam doh, Da. Pulanglah Uda baliak. Kito kakehan anak nan 15 ikua ko baduo yo, Da. Dalam Islam kan ndak buliah mandandam," cek. Ah, kecek ayam jantan ko. "Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo diak, Uda lah babini tigo lai." Hanyo bae se pantun rabab pasisia dek ayam jantan. Yo kurang aja, Pak. Jadi, supayo di rumah tanggo bahagia, apak-apak jan maniru ayam jan. Nah, ado lo nan kaduonyo ndak elok. Nan batino ndak elok, nan jantan ndak elok. Tu a tu, itiak. Itiak ko jantan batino ndak batangguang jawab ka anak ka doh, Pak. Sabalun ado masin, Pak, sia nan maarami talua itiak? Induak ayam. Itiak kalau 12 ikua nan batino tu ciek nan jantan. Kalau kito caliak sapinteh lalu, Pak, rasonyo ndak mungkin itiak jantan ko babini banyak. Bajalan mangadayak-gadayak, suaro lunak. Itu sajo bini tu. Tapi bini 12. Lah batalua bininyo ka-12-nyo, batanyolah apak itiak ko, "Diak." "Iyo." "Bara talua?" "Ambo sambilan, Da." "Ambo 11, Da." "Aramilah lai." Rupo itiak batino ko palawan lo ka laki. "Sapadiah tu ikua den maarami talua, ang suruah jo den maram. Waang lah maram," cek. Ha. "Talua ko kan dek parangai ang mangko ado ko," cek. Ha. Tantu tasingguang lo itiak jantan. Ndak amuah nyo maarami talua ko tu. Antah sia nan maambiak kabijakan, ya kan? Nah. Hanyo sarayoan lah maarami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko antah bara lo dapek fee, ya kan? Samo jo sabagian urang-urang nan bakhianat ka nagara ko. Tu kan dek dapek fee, Pak. Iya kan? Ha, antah sia-sia, antah bara dapek fee, arami lo talua ayam. Talua itiak. Lai manateh 3 minggu? Indak. 5 minggu mangko manateh. Kecek urang baso limo pakan. Lah manateh lamo induak ayam ko tamanuang mancaliak anak, Pak, itu sajo. Baa mangko tamanuang, anak balain jo awak. Kan? Tibo kawannyo dari Solok, Muaro Paneh. Ado ndak urang Muaro Paneh? Nan kini ko, ado? Nah. Urang Muaro Paneh ko mangecek, Pak, mambaco T tu kareh. Nah, di awak cotok awak runciang, dinyo picak. Nah, iko kecek induak ayam ko. Ba ndak ka picak muncuangnyo, nan diarami talua itiak. Dicubolah di induak ayam ko maaja anak ko mangakeh tu. Kok, kok, kok. Lai amuahnyo? Nyo tajun masuak aia. Katigo-tigonyo rugi, Pak. Induak itiak ndak kenal jo anak, karano ndak awak nan maarami. Kasiah sayang tu timbuanyo kan dek maaram. Bapak itiak ndak kenal jo anak, karano ndak amuah maarami talua. Induak ayam salah kaprah, tatarami talua itiak. Pi lai ndak rugi jo nyo doh, nyo dapek fee. Ah, fee-nyo, Ustaz? Ah, tanyo sajo, Pak, ka induak ayam tu, ndak tantu lah. Iya kan? Ah, nah lah gadang, tu lah lamo anak ko lah gadang, apak itiak lah tuo, apak induak itiak lah tuo, badan lah lamah, apak itiak lah tuo, badan lah lamah. Sia nan ka mamaliaro? Supayo jan mati parcuma, sia apak itiak jo induak itiak ko, atung ko nyo dabiah dek urang, nyo gulai ijau. Ah, itu sababnyo, Pak. Jadi, kalau apak mamakan gulai itiak, gulado ijau, itu sabab. Jadi, apak kalau ingin lo digulai ijau dek anak, ah, sio-siolah anak. Ah, sio-siolah. Nah, jadi nan ka kito tiru untuak barumah tanggo ko, apo, Ustaz? Balam. Balam tu, bapak-bapak, ibu-ibu, inyo ndak KB doh, Pak. Tapi kabatulan taluanyo duo butir. Kalau lah maram balam batino siko, ah, balam jantan inggok dirusuak. Sarupo urang salat bajamaah baduo. Ba mangko nyo unian bininyo maram, beko bininyo lah angek-angek badan, lah auih, nyo ka minta izin tu. Ah, nyo gantian dek suaminyo. Lah ado nan tasasak di badannyo tu beko. Dah, dah, iyo. Ado nan ka kajamban. Hanyo gantian dek nan jantan. Anak batino ko lah tabang, pai buang aia, makan, mangirai bulu. Ah, ko inyo lo inggok di rusuak ko. Suaminyo lo maram agak 10 ari. Ah, tu lah ado lo nan tasasak suaminyo beko. Dek, udah ka tacik. Ah, nyo ganti lo, 10 ari lo. Ah, sudah tu lah sampai 20 ari, manateh. Barajanyo baduo-duo anaknyo ko, baraja tabang jo induaknyo jo ayahnyo. Ah, bagitulah rumah tangga balam, mangko balam tu muncuang paruahnyo samo jo urek siriah, sirah rancak. Bulu kuduaknyo rintiak, bulu ikuanyo panjang, bantuak jari kakinyo samo jo aso-aso. Iya kan? Apa itu rancaknyo anak balam. Kenapa? Ibu dan ayahnya akur dan bahagia berumah tangga. Jadi, saya doakan jamaah yang datang malam ini akur berumah tangga semenjak muda sampai kita sudah tua-tua ini. Kalau Allah memisahkan dengan meninggal, itu ndak ada, kaum muslimin, kehendak dari kita, tapi kehendak dari Allah. Yang jelas, mari kita bermaaf-maafan menyambut Ramadan ini. Terakhir, dengan tetangga. Apak nan tingga siko samo jo ambo tingga di komplek di Indaruang ko nyo. Ndak ado kito nan ciek kampuang, macam-macam asa awak. Ada orang Melayu, ada orang Tapanuli, ada orang Medan, ada orang mana saja, orang Aceh. Maka bertetangga itu, kata Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Siapa yang mengaku beriman dengan Allah dan hari yang akhir, hendaklah dia memuliakan tetangganya. Jadi, baisuak ka manyambuik Ramadan, kalau ibu manggulai bantai, Lai tahu bantai? Diparantamkan jawi sikua, didabiah basamo-samo di laman musajik ko, kito gulai untuak manyambuik puasa Ramadan. Abanyakan kuahnyo agiah tetangga nan tak sato. Pi jan kuahnyo se diagiah. Agiah lah isi. Iya kan? Mudah-mudahan semuanya itu berjalan dengan baik. Itulah, bapak-bapak, tausiah kito malam kini. Tarakhir, ambo nan paralu dimaafkan. Partamo, duduak ambo agak tatinggi. Kemudian mangecek bak kato ambo se. Kok tasingguang ati bapak, batang nan gadang nan tapanjek, dahan jo rantiang nan tatitih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka Pak Pengurus, Pak RT, Pak RW, seluruh kita-kita yang hadir di masjid ini, saya mohon dimaafkan lahir dan batin. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Nah, bapantun ambo ciek lai buliah? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, sungai tanang jo bukik tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako ibu-ibu tampek ka masuak, sinan lo tampek ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.